Mae lot o bobl yn aros am amser hir iawn am drawsblaniad, hyd at 20 mlynedd. Ond yn yr achos i, dim ond blwyddyn a hanner goffis i aros sydd yn gyfnod reit fer, felly fi wedi bod yn lwcus iawn fyna. Un stori fi yn gwybod yw mae'n ffrind agos i fi, Alison John, mae hi wedi cael trawsblaniad ysgyfaint. A pryd ych chi'n cael trawsblaniad ysgyfaint, mae rhaid trawsblannu'r ysgyfaint a'r galon. Felly, yn lle gwastraffu i chalon hi oedd yn hollol iach, mae'r galon yna wedi mynd mewn i gorff rhywun arall oedd yn sal, felly mae chalon hi'n curo yng nghorff rhywun arall. Mae'n anhygoel.